yer aldı. Helikopterler müdahale ediyor denizden altı korusunlarla ama gittikçe yayılıyor. İnanılmaz görüntüler var şu an. Gittikçe yukarılara doğru yayılıyor yangın. Yürümeye devam ediyor. Helikopter anında müdahale etti. Evet, helikopter. İnsanları da burada durumu istiyorlar. Ne? Otelde bir şey yok değil mi Serkan abi? Otellerde bir şey var mı? Helikopter yanında müdahale ediyor. Başladığından beri. Allah Allah.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.